Doa wia eene Legende, dee sajcht von eene Mietz. Dise Mietz, dee miaud doa em Hus rom. Un dee kjrieech kjeene Raut nich jejräpen. Dee vesocht un vesocht un daut funktionieed niemols. Un na jo, enne Städ doot to hungren, dan wudd see äare Form to wajchslen. Un dise Mietz, enne Städ wieda doa rom to miauen, funk dee aun to balen. Aus see dan doa balen deed, eenswan kjeemen de Rauten väa. Un dan, aus dee dan eenswan doa eene Raut jejräpen haud, dan sajcht dise Raut, na jo, enne Legende kaun dee räden, oba sonst nich, oba dise Jeschicht noch. Dan sajcht de Raut: "Du hast mie domm jelieet, Mietz. Du best je kjeen Hunt nich, du kaunst nich balen. Eene Mietz deit miauen, dee deit nich balen. Soo, daut darf nich, daut es onjerajcht, waut du hast jedonen." Dan sajcht de Mietz: "Jo, wäa en disem Läwen nich eene aundre Sproak lieet, dee hungat eenfach doot. Dee mott eene aundre Sproak lieren." Soo, dise Mietz haud eene groote Woarheit en dise Legende ons biejebrocht, eene aundre Sproak lieren. Nich emma es daut wichtich, wan du bloos Dietsch kaunst, daut du Spaunisch lieescht, daut sikj dan aules leesen woat. Aundre Sproaken lieren es waut sea Scheenet. Oba uk em Bereich von Konfliktleesunk. Maunche Menschen, dee haben Konflikte, dee haben aul Joaren, un dan sajen: "Ekj hab jeprooft, daut funktionieet nich." Hast du mol opp eene aundre Oat un Wies jedonen? Wan du emma daut selwje deist, woascht du daut selwje Resultat seenen. Toom Biespel, saj eena: "Ekj hab aul weet woo foaken vesocht, met miene Fru to räden. Un daut halpt nuscht. Hab foaken vesocht, met mienen Maun to räden." Dan saj ekj mau: "Jo, hast du däm aul mol jefroacht, wuarom dee soo deit?" "Nä." "Wuarom wurscht du nich mol froagen?" "Nä, oba ekj räd emma." "Nä, eenje räden bloos, eenje sellen däm mol froagen, wuarom dee daut deit." Un foaken es dan wichtich, mol eene aundre Persoon to froagen om Help. Wan du daut selwje deist, woascht du daut selwje Resultat doonen. En waut fa een Bereich jeft daut nu eene Situation, wua du motst een aundret Resultat haben? Wan doa een Konflikt nich to leesen, dan vesäkj nich daut selwje to doonen. Wan du waut aundret deist, dan kaun et sennen, daut daut schlemma woat, ooda kaun bäta woaren. De Mäajlichkjeiten sent. Oba daut woat nich daut selwje bliewen. Soo eenfach aunfangen aundasch to balen, mol stell to sennen, mol Froagen stalen, mol Help sieekjen aundaschwäajes, dan woat daut aundre Resultaten jäwen. De Bibel sajcht ons en 2. Timotäus, Kapitel 1, Varsch 7 foljendet. Doa sajcht et: "Gott haft ons nich een Jeist von de Forcht jejäft, sonda een Jeist von de Krauft, von de Leew un von de Besonnenheit ooda von de Selfstbeherrschung." Soo, Gott haft nich, daut manche sajen: "Ekj hab Angst to wajchslen. Ekj hab Angst waut aundret." Jo, logisch, Menschen haben Angst. Menschlich es daut soo, waut es, wan daut nich funktionieet? De Mäajlichkjeit es, wan du waut Nieet deist, daut daut nich funktionieet. Nich aules, waut wie proowen, funktionieet. Soo, oba daut, waut du bat nu jedonen hast, wan daut uk nich funktionieet, dan brukst du daut nich wieda doonen. Un wie haben soo Angst fa dise Komfortzone rut, nu mol waut aundret to doonen. Un doa sajcht de Bibel, dise Angst brukst du nich haben. Gott haft die dän Jeist von Besonnenheit un dise Krauft jejäft un dee woat die wieda halpen. Waut es fa een Bereich, waut du nu mol sust eenfach eene aundre Sproak lieren, mol enne Städ doa miauen, sonda aunfangen to balen? Es daut eens een Konflikt enne Famielje, ooda enne Finanzen, ooda eens waut? Wan du selfst nich rut kaust, dan sieekj Help, dan sieekj mol waut aundret un vesäkj nich, daut daut Raut emma bloos doarom dreit, sonda lia eene niee Sproak en däm Bereich un doa woascht du een aundret Resultat haben un sea foaken dän Risiko, daut daut uk eenswan dan bäta funktionieren kaun.